Itihas wngkha sara Tripura o chini netarok saijaman saimano borok chini BAC development khaini bangwi BAC chairman hwnkha khe chini bukung bara se wngthai ba o ADC ni nagorik se wngthai, kintu chini Matarbari o hwnkha khe kwpal hamya o wansa se oro BAC chairman daityo nagwi chwngno omo hai ottachar khai tong takhurok. Tini oroni BJP khainairok belai khe wansokna nango. Chini oroni BJP khainairok, nirok wansokdi, nirok block o development committee bo nirok sodosyo ma khobjakya, kono education bo khobjakya, kono food committee bo khobjakya, kono nini agriculture bo khobjakya, kono department no se o amchaini ba o elakani o Matarbari Bidhan Sabha ni chini Tiprasa BJP khainairok kono jagano sodosyo khobjakya takhurok. Nirok dukho ma nango, ei BJP khainairok, nirok dukho ma nango. Ani bekti na, tong tini BJP are IPFT BJP sorkar hwnwi, bo dogo hom dodom khe toi phaiwi. Sorkar phaima pore chwng ekdom clear bhabe sikha, oi BJP Tiprasano soi soi bwtharnai hwnwi, oi kono bekti poriskar bhabe sigwi, ang le oroni yakai phaikha takhurok. Ang hai yakatwi nirok bo ma yakanai, o jinis no ma sinai. Tini ang saichung mangso 5 kg paimaya, 250 gram mangso bai no o Biplab Ghosh ni rang bai bwhwi bwsa chanai nini para borok bo jaga sogwi nai o jinis no chwng wansukna nang takhurok. So ek number, oroni je Matarbari ni bidhayok no se chwng ma khlai granai. Oroni bidhayok ni Matarbari bidhayok no khlaimai hwnkha khe, chini o Matarbari Bidhan Sabha ni je Tiprasa 16,000 Tiprasa upai kwrwi, chini upai kwrwi, chwng thansa mangnai, twma BJP khaidi, twma CPM khaidi, twma Tipra Motha khaidi, twma IPFT khaidi, chwng totally 16,500 Tiprasa tongo. Chwng oro Udaipur hwnkhe second rajdhani se hwnjago. Chwng tini nugwi mano, chini Udaipur area amchai tongnai Maharani, chwng tini Tiprasa je amchai tongnai soronarthi obostha chwng tongo takhurok. Belai khe kha dukho nango. Hani bagwi ang bisi kok saya, ang sudu ang BJP khainai, Congress khainai, CPM khainai borokno se ang koina muchungo. Haidi chwng Maharaj, Maharaj, bono ang jotto bisas khaitwi, ang bisas khaitwi, nwng bisas khailengthwng, twmani hwnba chwng kwbangma nuk thangkha, Dosoroth theke suru khaiwi, chini NC Debbarma theke suru khaiwi, dophani sathe mukto khainai hwnwi, Patal Kanya theke suru khaiwi, chwng hingwi phailaikha. Tabuk chini last fight, Maharaj chini bangwi charwi romani ya hwnkhe, Maharaj chini bangwi tei mwthangwi twlangmani ya hwnkhe, tei chini bobisot tei kwrwi kha hwnwi ang mone khai takhurok. Haini bangwi o amchaini takhuk tei bukhuk song, Maharaj no chwng mwtai hai khe bisas khailai sio ano. Maharaj chwngno mwthang khe ba mwthang kha. Maharaj ni chwng tong nagwi 2023 jora bono loge rwlai baijagano hwnwi, o amchaini takhuk tei bukhuk song, twma BJP khainai, twma Congress khainai, haide chwng Tiprasa thansa, chwng 20 dopha, tabo agi 19 dopha tongmani, tabo 20 dopha kakha, chwng kebo Reang Jamatia hwnai yagwi, chwng Tiprasa, Tiprasa, joto thansa khlaigwi, chwng Maharajani imangno mwkthang twi phainai bagwi ang tini o kok samani bisingo tini ang social worker hisabe norokni thani o loge sao takhurok. Ang paithago norokni thani koboknai, kisu sotorko tongbai jadi. Chwng khe kwrwi borok, bohobo mai kwrwi, nobo mairung kwrwi. O jorao BJP song tabok twma khlai tong, Aadhaar card, ration card, account. Tabok Aadhaar card, account, ration card, o jinis no collection khaio. Bahai khe collection khai, rojaknai kwbangma, aswk kwbangma rojaknai tabuk season phai tongkha. Kintu chini borokno omo hai khe nok nogo collection khaio. Hwnkhe nirok collection khaijakmani no Roi rohodi. Kagoj potro collection khaimano roi rohodi. Roi rohoi romaya phano thangkhe borokni bipod tongnai. Abo se khe tei kaisa ang sana muchungo chini warungo, chini je yang amchai bisingo Warung, Gandari, Malsado, Doksing. Oro chwng para kaitha chwng besirbak Jamatia bai Reang chwng ekta ek para hai khe tonglaijao. Chwng jephru oro bazar kaisa chalaio, dogan kaisa chalaio, office kaisa thanglaio. Kintu oroni o ang nukmani sobse ang Reang oroni chini Reang takhurno ang maya nango. Oroni chini je para khamani ani achaima swkang para khao oro. Kintu ekta bazar bo ganda, tini wansa bo ganda, tobo phano o kamini ekta poribesh, ekta chitro poriborton wngya. Hani bagwi ang tini ang social worker hisabe ani district ba tongnai ba poja daityo tongnai sasonno ang koinai chini oroni je chini warungni chwrai khonai jubok bekar oboni bagwi ang khe demand khai muchugo. Oro matro ekjono se chakri kormochari. Oro kamingo matro Kasiram amolo mankha ekjono. Kasiram bo sono montri chakha, erpore Madhav Saha koto bosor chai thangkha, CPM bwswk bosor chai thangkha, kintu